ZTV thangpia mimal khat kim i dam kim tek hiam? Tuni 2022 October kha ni 5 ni tualsung thuthang genkhiatna kong nei ding hi. Kalaymyo ah thautang nenkhakna hanga liamna a ngah Lia Ci Ngai Hau pen tuni ciang ki-at thei nai lo. Sagaing gam Kalaymyo Te-U Tida vengah a beisa July kha ni 3 ni-in galkapte kap thautangpi kia a puakkhamin Lia Ci Ngai Haute tenna inn le a dang inn khat thautangpi khakna hangin kisia cih RFA te thusuahna tungtawnin kitheikhia hi. Hih galkap council te kap thautangpi pen inntekte lian a kha hi kei mah leh amau omna inn zual kha a, tua lai pan a kilawnkhia thautangpi nen pawlkhat in kum 6 gual Lia Ci Ngai Hau i a lutang taklam kha in thautangpi nen pen a lu ah tang hi. July kha ni 3 ni zan thupiang vai tawh kisai Lia Ci Ngai Hau nu in RFA te tungah a genkhiatna ah, taneu pen nawi ka piak laitak thautangpi ging nih vei ka zak khit zawh ka nungzang thautangpi nen in hong kha lai hi. Ka tanu uh pen a lupna pan hong kapin kei le sisan tampi tak luang hi. Zan ahih manin zato kipai thei pah lo hi. A zing ciang sikhan kilak a datman zahin siavuanten a lutangah thautangpi nen tang hih lai-ah kibawl thei lo, Mandalay pai kul ci-in hong gen uh hi. Mandalay pan a lutang sungah thautangpi nen a tang takpi mah ai diam ci-in CT kizai hi. Mandalay ah siavuanten at ngam lo uh hi. Lauhuai hong ci uh a, ahi zong gamdangah at le uh cin at thei ding hi. Hih lai-ah van kim lo hi ci-in siavuanten hong gen ci-in Lia Ci Ngai Hau i nu in a genkhiat kik ahi hi. Lia Ci Ngai Hau liamna pen Kalaymyo ah zato a kilahna pan a lutang sungah thautangpi nen tang ahih manin siavuanten a cih nading thei loin Mandalay ah pai ding a sawl uh hi a, ahi zong Mandalay ah siavuanten zong van le na kim lo ahih manin at ngam lo uh a, gamdangah va pai a ki-at ding Kalaymyo ah siavuante le Mandalay ah siavuanten a sawl uh ahi hi. Tulaitak Lia Ci Ngai Haute innkuan pen ama a kipan a nauneu pen a nu a pa le a pite tawh om uh hi. A pa pen Kalaymyo ah payan sem dumto cihte a kipan a muh peuhpeuh a sem hi a, a nu zong khat veivei a pa tawh payan kuan thei zel uh hi. Amau pen sum le pai lam hamsa mahmah uh a, ni khat sem ni khat ne cih bang dan ahih manin siavuante gen banga gamdangah ki-at ding cih pen a piang zo lo dinmun ahi hi. Lia Ci Ngai Hau i a lutang liamna tawh kisai kha khat pongman sit ding Mandalay ah siavuanten gen uh mah leh sum le pai hamsatna hangin Mandalay ah pongman lak zo nawn lo uh a, tulaitak a nek lai zatuite a bei zawh kha thum bang hi ta ci-in a pa in a genkhiat ahi hi. Tulaitak a nek zatuite a bei zawh kha thum bang hi ta hi. I lei nuam zong Kalaymyo ah om lo hi. Mandalay ah khat vei pai ding hi leng CT zaih man teng 4 bang bei, tam a bei pen in ah zatui man hi. Mandalay ah li vei bang kipai khin a, thum vei pen huhna hong piaten hong paipih uh hi. A li veina bang hong huh ding om nawn lo ahih manin komau sum tawh ka pai uh hi. Siavuanten kha khat khat vei lak ding hong vaikhak uh hi mah leh tulaitak nasep ding zong om lo dinmun ahih manin hamsa mahmah hi. Ka tanu liamna zong a bei tawm ding hi lo hi. Siavuanten thautangpi nen om cih hong genkhiat uh a kipan a dam dong ka bawl nuam hi. Ki-atsak nuam hi mah le ung, sum om lo ahih manin gamdang pai ding cih zong lametna om lo hi ci-in Lia Ci Ngai Hau i pa in a genkhiat ahi hi. A lutang thautangpi nen in a khak ma Lia Ci Ngai Hau pen a khuak hoih mahmah a, ahi zong hih thu hong piankhiat zawh a min nangawn zong tel nawn lo hi ci-in a pa in gen hi. Tua bek tham lo Lia Ci Ngai Hau i a lutang tung liamna pen khat veivei na thei zel a, tua banah a khe zong kho nawn loin dingtang zo lo hi ci-in a nu in gen lai hi. Hih bang liamna a ngah ma-in ka tanu pen pil mahmah in thu ciamteh thei mahmah hi. Tun a lu sukha ahih manin khua phawk vat lo zel hi. Nidang lai at siamin lai sim siam a, hih khit zawh lai zong at zo nawn loin sim zong sim zo nawn lo hi. Tun hilh leng a deng ciang mangngilh pah hi. A min nangawn zong tel nawn lo hi. A lutang zong na zel a, a veilam khe zong na hi. Sawtpi tak dingtang zo lo hi ci-in a nu in a genkhiat ahi hi. Tua banah Lia Ci Ngai Hau i a pi in zong ka min hong dap, ka tunu uh pen, ka tunu masa pen a hun lap a ki-at thei lo a, a natna hong sukkhak semsem ding ka lau mahmah hi ci-in RFA ah hih bangin genkhiatna nei lai hi. Lia Ci Ngai Hau pen ka tunu uh pen, ka tunu masa pen hi. Kei min hong dap hi. A liamna a suk semsem ding ka lau hi, ka dah hi. Thautangpi nen in a khak ni-in zong a thi ni hoih lo cih ka zak tak ciangin ka dah hi. Ahi zong tulaitak themcik hong hoih kik ka muh teh ka nuam mahmah hi. Ka tunu nidang bangin dam kikin kum sawtpi tak ka nungta khawm nuam lai uh hi. Ka tunu thautangpi Nen Khang ni pan kipan thau ging puakkhamna a gingte ka zak ciang ka lauthawng mahmah hi. Lungmuang lo cih bekin ka ngaihsun hi ci-in Lia Ci Ngai Hau i pi in a genkhiat ahi hi. Ka tunu nidang bangin hong dam kikin a kimawlnate ka mu kik nuam hi. Bangmah lah hihsak zo lo ka hih manin ki-at thei a manlang thei penah a dam kik nading Pasian tung bekah thu ka ngen hi ci-in Lia Ci Ngai Hau i pi in genkhia lai hi. Khalkha zatopi sungah a hang om loin mi 20 kiman. Chin State Khalkha khuapi zatopi ah zani October kha ni 4 ni nitak lamin zato a kilak dammawh pawlkhat le dammawhte a kem a kigawmin mi 20 pen kiman a, zani nitak lam mahin kisuaktasak kik cih thu mipite genkhiatna tungtawnin kitheikhia hi. Khalkha khuapi bulphuh a om galkap council ten zani nitak lamin Khalkha zatopi a pai uh a, zato sung sitna nei-in zato kilak dingah a pai dammawhte le dammawh a kemte mi 20 pen a mat uh ahi hi. Hih a kimante pen Khalkha palik sakhan ah kikem uh a, tua khit zawh zato nasem pawlkhat le biakna sia pawlkhat in suahtaksak kik ding a ngetkikna uh tungtawnin zani nitak lam nai 6 le lang hun pawlin a suahtaksak kik uh ahi hi ci-in mipite in gen uh hi. A thei mipi khat i genkhiatna a zani a kimante sungah dammawh kemte zong khial a, tua khitteh zato lak ding a pai dammawh pawlkhat zong khial hi. Amau pen zato huang sung om tualzang ah omsak uh a, galkapten mi 20 cingta pai ding ci-in gen hi. A kimante pen palik sakhan ah a phongte uh sit uh hi. Phong sungah bangmah mu lo hi ding uh hiam, nitak mahin suaktasak kik uh hi ci-in gen hi. Mindat ah tuni zingsangin kikamna piang. Chin State Mindat khuapi ah Khalaya 274 tai thumna gei ah tuni October kha ni 5 ni zingsang lam nai 11 le langin kikamna piang cih thu kiza hi. Tua khit zawh galkapten mipite omna khuasung lamah thautangpite tawh kap uh a, hih hangin Mindat khuapi Taiguk College paina lampi gei ah om inn khat kisia ci uh hi. Hih kidona a langtuakin a si om maw om lo cih tawh kisai a kicianin kithei nai lo hi. ZTV nisim thuthang ngaihsak mimal khat kim tungah lungdamna thu hong ko ung. Nisim thuthangte i theih kim ciat nadingin ah ZTV Zomi Post Facebook, Laimai, YouTube le Telegram te ah nong zop nadingun i kizawn hi. Lungdam.